lumiyad. Ay, may liyad. Ay! Ay, may nanalo na. Sa lata. One take lang ha, wag kukurap. One take lang mga beha, wag kukurap beha. Yan, gandahan nyo na yung mga ngiti nyo be. Natatakpan, natatakpan. 1, 2, 3. Wow! Tapos kaya na. Diba nakalbo? Pang graduation. One click lang ha, wag kukurap, baka nakapikit kayo ha. Wag kayong pipikit. Perfect! Okay, kape. Ay! Ay, lumiyad. Ay, may liyad. Ay! Ay, may nanalo na. Thank you, thank you. Gaga nilaro! Ay, halika, halika pe. Ayaw. Oh, pwede, pwede. 1, 2, 3. Lagi! Okay. Okay, isa, isa. Huwag kang gumalaw, huwag kang gumalaw. Ay, isa pa, pe. Ay, isa, pe. Dalawa ba kayo? Sige, kayo, dikit kayo dalawa. Be, abilisan lang, be. Sure, be. Sige, lisa. Oo, sino? Nahihiya. Ito. Huwag kayo mahihiya. Huwag kayo mahihiya. Isa pa. Isa pa. Be, ikaw, be. Yan, 1, 2, 3. Nice one. Sige, be, papunta ako dyan, be. Yan, Almost data? yeah, ipopost be. Sayang yung pipicturan. Huwag itakpan, sayang. Pang 1, 2, 3. Yan. Dalawa, sige. Dalawa. 1, 2, 3. Nice one. Ikaw, be. Go! Nice one. Oh! Be, ha? Ano ko, ha? Check nyo, ha? Check nyo yung ano. Check nyo. Be, check nyo. Ipopost ko, ha? Ipopost ko. Oh, seven! Oh, group pic. Guys, ikan niyo ba? Okay, 1, 2, 3. Nice one. Isa pa. Nice. Nice one. Okay na. Isa pa. Okay, 1, 2, 3. Nice one. One. 1, 2, 3. Ay, pak. Kabog. Nice one. Kabog.
isa-isa muna. Ay, ang ganda. Oh, next. Ay, ang ganda. Oh, sino pag dinapicturan? Solo. Sino pag dinapicturan? Kaya. Palo niya. Kaya palo niya kaya. Oh, picture. Isa muna. Saan? Dito tayo tatlo. Sige, 1, 2, 3. Oh, lahat. Picture muna tayo isa-isa. Para may pang profile. May pang profile sana. Ito, napicturean ka na? Sino pa hindi? 1, 2, 3. Sino pa? Okay, isa-isa. Isa-isa, tapos na ako. Wag kukura pa. Wala. May dalawa kami. Solo. Nice one. Sino pa? Ikaw, be? Oh. Oh. Sino pa rito? Tapos ka na? Oh, dito. Oh, okay. Magpupura pa. Tatlo. Isa. Wag gumalaw, ah. Oh, sino? Ikaw. Isa. Be. Huwag kang gumalaw na, be. Be, wag galaw. Bilis. 1, 2, 3. Oh, dito, taas. Dito. Mga ano to? Mga hindi pwede mga artista itong mga to. Oh, tayo. Yan. Oh. Ito. Sige. Oh, sino pa? Isa. Kuya. Huwag kang gumalaw. Oh, be. Huwag kang gumalaw. Oh, group pick. Group pick kayo. Group pick 1. Group pick kayo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nice one.